O le a taoto ia faamaene o tailoloto ou sa Samoa. O le i'a i viivia, o le vasa e le fagota sagolegole i ai se tautai. I ou paia faale-talalelei, ou sa faaleaganuu, tainane mamalu o le Tafatolu Fefaatauagai o le Malo Tutoatasi o Samoa, tulou. E ia te au le ava tele e avea ai ma fofoga o lo tatou Malo e faaleo ai lenei feau taua mo le faamanatuina o le 16 aso o gaoioiga e tetee atu ai i sauaga faasaga i tinā ma tamaitai o le lalolagi 2020. O le aso, le aso 25 o Novema lenei, o le aso faapitoa lea i le lalolagi atoa e amata ai le polokalame faapitoa o le 16 aso o gaoioiga ma polokalame eseese e tetee atu ai i sauaga eseese e faasaga i tinā ma tamaitai o le lalolagi. O lenei faamoemoe ua silia i le 20 tausaga talu ona faamanatu e le lalolagi, ma ua faapea foi ona faamanatu e lo tatou atunuu i tausaga taitasi. O se faatofalaiga e iloga ai le tutū faatasi o Malo uma o le lalolagi e faamalosia pea le feau o le saogalemu, ina ia manuia tinā ma tamaitai, aua o le manuia lava foi lea o tagata uma. E matuā lagolagoina e lo tatou Malo o Samoa lenei polokalame taua. O le isi lea anoliu taua na sainia e lo tatou Malo i le tausaga e 1992. Le feagaiga faava-o-Malo e tetee atu ai sauaga faasaga i tinā ma tamaitai. E oo mai i le taimi nei, o lo o galulue faatasi lo tatou Malo e auala i Matagaluega eseese ma Faalapotopotoga a le Malo, o Faalapotopotoga Tumaoti, faapea ma paaga galulue mo le atiae, ina ia faaleleia auaunaga eseese e fesoasoani ma tali atu ai ia i latou e aafia i sauaga. E faapena foi ona faia polokalame ina ia siitia le malamalama o o tatou tagata i auala o puipuiga ma faamalosia Tulafono e taofia ai sauaga eseese faasaga i tinā ma tamaitai o a tatou fanau, i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua, faapea tagata uma. O le talitonuga, o le tali o le faafitauli, e amata i lo tatou taliaina faatasi o le mea moni, o lo o i ai i totonu o siosiomaga eseese ma le lalolagi, o lo o tatou soifua ma ola ai, i totonu o Ekalesia, aoga, fale faigaluega, i totonu o nuu ma afioaga aemaise ai o totonu o o tatou lava lotoifale faaleaiga. O le tele o sauaga ua aafia ai tinā ma tamaitai, e aofia ai ma nai tinā ma tamaitai e i ai aafiaga tumau o le soifua. O nei ituaiga o sauaga e aofia ai manuaga tugā o le tino, sauaga o lagona, faatasi ma sauaga matagā e afua mai i feusuaiga e fai faamalosi. I le suesuega mo le saogalemu o aiga na faatinoina i le tausaga e 2000, na maua ai o le 46% o i latou na suesueina na aafia i sauaga. O lenei suesuega na toe faatinoina i le tausaga e 2017 ma matauina ai le siitia o le pasene o i latou o aafia i sauaga mai le 46% i le 60%. I le suesuega a le Ofisa o le Komesina o Sulufaiga i le 3 tausaga talu ai, ua molimauina ai foi le siitia pea i luga faatasi ma le ogaoga o lenei faafitauli i totonu o Samoa. Ua manino mai i nei suesuega uma le tele o mafuaaga e afua ai le tutupu o sauaga eseese. Ae tasi le mea ua mautinoa, e afua mai i le loto ua fai ai se filifiliga a se tagata po o ni tagata ua le mafai ona pulea loto ma lagona o le ita ma le fia tauimasui. E ogaoga ma lautele aafiaga o sauaga, aua e le gata i le o lo o faatino i ai sauaga, ae faapea foi ona aafia aiga ma le atunuu. O le upu moni, e faigofie ma taugofie le faatinoina o puipuiga nai lo le tau togafitia e tali atu ai i aafiaga o sauaga pe a oo ina faatino. E ui lava la ina tutupu pea sauaga, ae le avea ma ala e faavaivai ai le faamoemoe, aua e tumau pea le talitonuga e so o se faafitauli e tatau lava ona i ai sona vaifofo. O le manatu laualuga o le taofia o sauaga faasaga i tinā ma tamaitai i totonu o Samoa, e mafai ona faatino e ala i le galulue faatasi o vaega eseese o lo tatou atunuu, o le Malo, Faalapotopotoga Tumaoti, Ekalesia, Pulega mamalu a alii ma faipule i nuu ma afioaga, o paaga galulue mo le atiae o Samoa, faapea ma aiga i le taitaiga a matai, aemaise ai o le pitolaau a matua. O le ausia o se Samoa saogalemu mai sauaga, o le matafaioi lea a tagata uma. O le faamoemoe foi lea o lo tatou Malo e le nofoai, ae faaauau pea galuega ma puipuiga ma le tali atu i sauaga eseese e faaaogaina ai so o se avanoa e maua e pei foi la o lenei faamoemoe. Sa fuafuaina o le aso a taeao o le a amata ai ona faagasolo le polokalame faatalanoa i nuu ma afioaga uma e faasoa ma talanoa i auala e faaleleia ai le galulue faatasi o tagata uma ina ia tineia lenei faafitauli ua avea ma ila mataga e faalumaluma aiga, e faalumaluma nuu ma le atunuu, ae ua pepesi faafaamai i lenei vaitau. E aofia ai i lenei taumafaiga le faatalanoaina o nisi o mafuaaga ma vaega uma o lo o fai sao i ai le faatupulaia o sauaga eseese, aemaise ai foi o auaunaga eseese e fesoasoani atu ai ia i latou o lo o aafia i sauaga mo le silafia e le mamalu o lo tatou atunuu. O le faamoemoe, e faatino lenei polokalame mo le 16 aso ma faaauau ai seia faasopolia afioaga uma o lo tatou atunuu. Peitai, ona o lapataiga mo le puipuiga mai le faamai o le Koviti-19, e matuā faataua ai e le Malo le saogalemu o si o tatou atunuu mai aafiaga o le faamai, o lea ua toe faataoto ai le fuafuaga lenei a le Matagaluega ma ana paaga mo se isi taimi e talafeagai. O mau o lo o tauave mo le faamanatuina o le faamoemoe o le 16 aso o gaoioiga e tetee atu ai i sauaga mataga faasaga i tinā ma tamaitai i lenei tausaga e faapea, E taua oe, e taua au. Ou te malu ia te oe, e te malu ia te au. Afai e te lē tulai mai, o ai e fesoasoani mai? O tinā ma tamaitai o auga faapae, o faioa, o feagaiga, o tamasa a aiga o Samoa, o le pileola lea tatou te mautinoa ai ma le manatua ai pea, o sauaga e le o se tu ma se aganuu a Samoa. I le talalelei foi a Keriso, ua o se faiga faapaupau ma le inosia. O lenei foi vaitau o puipuiga o le Koviti-19, e taua ai le saogalemu o tagata uma. Ia le gata i le tulaga faasoifua maloloina, ae faapea foi le saogalemu mai sauaga eseese. Faailoa lou tetee i sauaga i le laei ai o le lanu moli, o le soifua manuia, ola fiafia ma le saogalemu o tagata uma aemaise o nai fanau, o lo o i o tatou lava lima. Tulai maia mo suiga lelei, o le tetee ma le tafiese o sauaga o le tiute a tagata uma. Ia manuia tele le faamanatuina o le 16 aso o gaoioiga e tetee atu ai i sauaga faasaga i tinā ma tamaitai uma o Samoa i lenei tausaga 2020. Soifua.